Sonidos patológicos en la auscultación pulmonar. Dentro de los ruidos respiratorios podemos encontrar dos tipos de sonidos. Tenemos a los laringios y los torácicos. Dentro de estos sonidos llamados laringios podemos escuchar sonidos como los estridores y también al quejido expiratorio, mientras que dentro de los torácicos encontraremos una subdivisión más. Encontraremos los sonidos pulmonares como los murmullos vesiculares, las sibilancias, roncos y estertores, y también encontraremos los sonidos extrapulmonares como el roce pleural. Estridor. Este sonido generalmente se escucha durante la inspiración y normalmente es causado por cambios en las vías aéreas. Estas pueden ser de tipo infecciosa, también se puede dar por alergias, por traumas o cambios congénitos. Este sonido nos indica una obstrucción en la vía aérea extratorácica. También el estridor es conocido como el signo de la laringitis y nos indica que hay un edema en la laringe, normalmente en pacientes que han sido sometidos a ventilación mecánica durante mucho tiempo, y este sonido se da post-extubación endotraqueal. Y si el estridor se escucha tanto en la inspiración como en la expiración, nos puede dar un indicio de una obstrucción grave de la vía aérea. Quejido expiratorio. Este sonido se produce normalmente cuando el paciente realiza una expiración forzada con la glotis cerrada. Este sonido suele escucharse en recién nacidos y lactantes y nos indica la tendencia al colapso alveolar. Murmullo vesicular. Este es el ruido normal producido por la entrada y salida de aire a través de las vías aéreas. Este es audible prácticamente sobre todo en los pulmones durante la inspiración y al comienzo de la fase expiratoria. Además, este está relacionado con el flujo turbulento del aire pasando por los bronquios lobares y segmentarios. La disminución de su intensidad está presente en las siguientes situaciones, como la disminución de la acción respiratoria, a consecuencia del empeoramiento de la entrada de aire a las partes periféricas del pulmón, como en el enfisema, o también por la disminución de la transmisión del ruido como resultado de la presencia de algún líquido o aire en la cavidad pleural. También se da en la presencia de bulas grandes o la deformación del tórax. Roncus. Este sonido se logra escuchar durante todo el ciclo ventilatorio, es decir, durante la inspiración y la expiración. Y si este sonido es causado por los movimientos de las secreciones o fluidos presentes en los bronquios gruesos. Sibilancias. Estas pueden aparecer solo durante la expiración o durante todo el ciclo ventilatorio. Y estas se producen a consecuencia del paso de un flujo turbulento de aire por unas vías respiratorias estrechas. Estertores. Estos sonidos solo son audibles durante la fase inspiratoria y son producidos por una igualación súbita de las presiones de los gases entre dos áreas pulmonares. Estos se producen durante la apertura de las pequeñas vías respiratorias previamente cerradas y tenemos de dos tipos. Tenemos los estertores crepitantes, que son de frecuencia alta, que antiguamente denominados sonidos de burbuja fina, y las causas de estos sonidos son la neumonía, edema de pulmón, tenemos también la fibrosis pulmonar y otras. Mientras que los estertores de frecuencia más baja, que antiguamente se llamaban de burbuja gruesa, es causado normalmente por bronquiectasias.
Soplos tubáricos. Estos se escuchan como ruidos respiratorios normales, pero disminuidos en intensidad. Estos dan o su sonido se asemeja al sonido que genera el aire saliendo de un tubo, por eso el nombre, soplo tubárico. ¿Y esto qué nos indica? Pues esto nos indica zonas pulmonares con atelectasia. Roce pleural. Este se logra oír durante la inspiración. ¿Y esto qué nos indica? Pues este sonido nos indica la disminución o ausencia de líquido pleural que la lubrica. Normalmente este se produce a consecuencia de la fricción entre la pleura parietal y visceral, y esto debido a que están alteradas por una causa inflamatoria o neoplásica.